Спортлан оксам колтат. Республикыштына кугыт шот дене кокымшо олаште, Волжскышто, спорт ден физкультурым вияҥдаш Россий президентын резерв фондшо гыч 33 миллион теҥгем ойырат. Окса дене спорт полатым капитальнын олмыктат да оласе стадионышто реконструкцийым ыштат. Тыгак физкультур шотышто комитетлан спорт инвентарьым налаш кучылтыт. Ушештараш лиеш, спорт инфраструктурын начар состоянийыште улмо нерген верысе кучемлан Александр Евстифеев тений апрель тӱҥалтыште ойлен. Марий Эл вуйлатышын сомылжым жаплан шукташ шогалтымеке, тудо вигак Волжск олаш миен коштын. Каласыман, Волжскысо спорт полатыште улшо секцийлаш 35 тӱжем наре еҥ коштеш. Спорт сооруженийыште кажне ийын лучко дене тӱрлӧ кӱкшытан таҥасымаш-влак эртат. Интеграл неравенства производне. 12-мше номеран лицейыште иктешлыше кугыжаныш экзаменлан тӱрысынек ямдылалтыт. Садланак тунемше-влак неле задаче-влакымат куштылгын решатлат. Туныктышо-влакын ойышт почеш репетитор-влак дене эрже-касше шинчылтман огыл. Тӱҥжӧ экзамен-влаклан ямдылалташ ондакак тӱҥалман. Психологий дене иктешлыше тестированийым проблема деч посна сдатлашлан пелен шагатым налаш темлат да чот тургыжланыман огыл, маныт. Тидыже моткочак кӱлешан. 12-мше да 11-мше классыште тунемше кумылан йоча-влаклан стрессым кораҥдашлан элективный курс темлалтеш. Тушко икмыняр тӱрлӧ упражнений пурен. Тыгак ошма терапий полшымо дене напряженийым кораҥдаш лиеш. ЕГЭ-ште вашталтыш шуко огыл, но уло. Южо предметыште неле заданий-влакым кораҥденыт, а южышто мӧҥгешла. Мутлан, литература дене экзамен пашаште сочиненийышке 4-мше темым пуртеныт. Руш йылме дене ЕГЭ-ште кызытсе руш йылмысе лексикын нормым палыме шотышто заданийым пуртымо. Тыгак выпускник-влакын астрофизика элементым палымыштым тергат. Химий дене ЕГЭ-шке кӱкшӧ уровеньан заданийым пуртымо. Тидын деч посна тестым печатлыме технологийыште вашталтыш лиеш. Ондак выпускник-влакын документ пакет дене пашам ыштыме годым заданий, вашмутлан бланк-влак распечатлыме толыныт, вара аудиторийыште тудым почыныт. А кызыт материалым печатлыме технологий почеш выпускник-влакын ончылныштак распечаткым ышташ тӱҥалыт. Выпускник-влаклан эн тӱҥжӧ ЕГЭ-м сдатлашлан заявленийым пуымо жап. 12-мше классын тунемше-влак 2019-мше ий 2 февраль марте заявленийым пуэн шуктышаш улыт. Тидын деч вара ойырен налме предметым вашталташ огеш лий, но ондак 3 декабрьыште иктешлыше сочиненийым возышаш улыт. Тидын дене тунемшын ончыклык тестированийыш пурташ але укем ончат. Выпускник-влаклан тений изиш куштылгырак. Вуз-влакын ректорышт палемдат: ӱмашсе дене таҥастарымаште выпускник-влакын чотышт тений шагалрак. Но туге гынат бюджет вер вашталтын огыл. Кызыт тӱҥжӧ тунемшылан ончыклык профессийым ойырен налаш да профильный предмет дене кыртмен пашам ышташ. Тиде тунемме идалыкыште кугыжаныш экзамен-влак 35 май гыч географий, информатика да ИКТ дене тӱҥалеш. А 2 июльыште пытартыш экзамен лиеш. Палемдыман, тений республикыштына кугыжаныш иктешлыше экзаменым 3 тӱжем наре тунемше кучаш тӱҥалеш. Марий Элыште илыше-влак географий диктантым возеныт. 16 наре площадкыш чылаже тӱжем наре еҥ толын. Географий диктантым Йошкар-Олаште веле огыл, республикын районлаштыжат возеныт. Тений 2-мше гана географический обществын регионысо пӧлкажын темлымашыж почеш тӱҥ йодыш-влак дечын вара мемнан республикылан пӧлеклалтше лу йодыш темлалтын. Йодыш-влак 3 блок гыч шогеныт. 2-мше – понятий ден термин-влак. 3-мшо ужашыште карта дене пашам ыштыман улмаш. 3-шышто лӱмлӧ руш писатель ден путешественник-влакын каласкалымышт почеш верым пален налаш кӱлын. Ушештарем, ӱмаште географий диктантыште Марий Эл эн уда шинчымашым ончыктен. Идалык жапыште экшыкым кораҥденыт мо? Тиде декабрь мучаште пале лиеш. А кӧ вараш кодын, тудо эше 3 ноябрь марте онлайн йӧн дене сайтыште географийым палымыжым терген кертеш. Марий йылмым палыше-влакат шке грамотыштым тергат. 3 декабрьыште республикыштына марла чын возена 5-мше гана тӱшка диктант эрта. Тудо Марий тыште кечылан пӧлеклалтеш. Диктантым Марий университетын калыкле тӱвыра да тӱвыра кокласе институтышто возат. Адресше Кремлевский урем 00. Шке шинчымашым тергаш туныктышо, воспитатель, студент, преподаватель, тӱвыра пашаеҥ, журналист, кугыжаныш служащий-влакым ӱжыт. Регистраций 9 шагатлан тӱҥалеш. 6 шагатлан диктантым возаш возаш шинчыт. Районлаште да марий-влакын тӱшкан илыме верлаште возаш кумылан-влак 4 декабрь марте электрон заявкым колтышаш улыт. 3 декабрьыште нунылан диктантын текстшым колтат. Сеҥыше-влакым 6 декабрьыште тиште кечылан пӧлеклалтше пайремыште саламлат, а районлаште сеҥыше-влакым муниципал кӱкшытыштӧ палемдат. Йошкар-Олан уремже дене ошкылмо годым ме нунын эртыме корнышт нерген огынат шоналте. Южгунамже олаште уремын кушто верланымыжымат огына пале. Кызыт рӱдолаште 330 утла урем уло. Иктышт километр наре кужытан улыт гын, весышт 2-3 пӧрт гыч гына шогат. Рӱдолан ятыр уремже Йошкар-Олан да марий сылнымутын историйыштыже кышам кодышо еҥ-влакын лӱмыштым тачат арала. Мухин, Черняков, Чавайн, Йыван Кырла да молат. А Пушкин, Маяковский, Толстой лӱмеш урем-влак руш классик-влакын пашаштым шарныктат. Тиде радамышкак Гоголь уремым пуртыман. Кызыт тудын поян историйжым электрон изданийыш чумырымо. Мы на протяжении многих лет. Ме икмыняр ий почела «Знакомых улиц имена» серий почеш электрон изданийым чумырена. Тыште ме олан уремже-влак нерген каласкалена. Тӱҥ шонымашна — калыкым уремын историйже, кызытсе олан чурийже дене палдараш. Шукерте огыл виртуальный экскурсийым видеоролик форматыште ямдылаш тӱҥалынна. Икымше видеоролик Пушкин уремлан пӧлеклалтын. Тудын геройжо барышня-крестьянка дене пырля экскурсийым эртаренна. А тений тыгаяк видеороликым Гоголь урем дене ямдыленна. В формате видеороликов. Рӱдоласе ятыр уремже 2-3 курым ончычак шочын. Гоголь уремат рӱдолан ик эн тошто уремжылан шотлалтеш. Тудо картыште 1302 ий гыч. Библиограф-влакын шымлымашышт почеш Гоголь Марий кундемыште лийын огыл, но «Мёртвые души» романыштыже мемнан ола нерген шарныктыш уло. Урем кужу огыл, тудо Амстердам набережный гыч тӱҥалын Волков урем марте шуйна. Туге гынат тыште унагудо, тоштер да тӱрлӧ организаций-влак улыт. Каныме вер да классикын памятникшымат тыштак вераҥдыме. Икманаш, урем дене палдарыше чыла материалым видеороликыш пуртымо. Тӱҥжӧ автор-влак ожнысо ден кызытсым таҥастарат. Живая прогулка по улице. Икымше видеоролик «Илыше прогулка». Кокымшо кызытсе Гоголь урем дене уездысе барышня коштеш. Мо-гынат эн шергакан материалже, очыни, уремын ончычсо тӱсшӧ. Ме тыште верланыше чыла тӱнӧж дене палдарена. Мутлан, Гоголь урем 5-ше пӧрт. Кок пачашан тӱнӧжым 1963 ийыште чодыра озанлык пашаеҥ-влаклан чоҥымо улмаш. Мо ӧрыктарышыже, тиде пӧртыштӧ кок гана пожар лийын. Туге гынат тачат тудо шинча. Тушто калык ила. Это здание было построено. Электрон изданий библиограф-влакын икымше пашашт огыл. Тылеч ончычат нуно марий классик-влакын илыш корныштым шымленыт, а урем нерген савыкталтше видеоролик икымше продукт. Ончыкыжым марий классик-влакын лӱмыштым нумалше урем-влакат видеороликыш возыт. Кызыт тыгай паша-влак моткоч йодмашан улыт. Нуным тӱрлӧ вере йӧнан жапыште ончаш лиеш, а урем дене ошкылмо годым тудын тачысе да ожнысо тӱсшӧ шинча ончылно сӱретлалтеш да вуйушышто ятыр жаплан лакемалт кодеш. Лу ий ончыч республикыштына Марий Эл ТВ-н историйже возалташ тӱҥалын. 2003 ий 33 ноябрьыште 13 шагатат 30 минутлан РЕН-ТВ 12 регион 2 кугыжаныш огыл телеканалын эфирыштыже марий йылме дене передаче-влак лекташ тӱҥалыныт. Лу ий жапыште эфирыштына Марий Элыште лийше тӱрлӧ событий дене палдаренна, оҥай еҥ-влак нерген, марий калыкым чапландарыше да таче тудын историйжым чоҥышо-влакын усталык пашаш нерген каласкаленна. Да ончыкыжымат тидым ышташ тӱҥална. Тема да комментарий тӱрлӧ тӱсан, калык репортер, ола да сола, перкан лийже, кумыл паша да моло. Марий Эл ТВ-н эфирыштыже 30 наре тӱрлӧ рубрика ончыкталтын. Усталык ушемын тӱҥ задачыже тачат тунамсе гаяк кодын: марий йылме дене мутланыше калыклан пайдале лияш да шочмо йылмым аралаш. Кок ий ончыч Марий Эл ТВ-н эфирыш лекме жапше вашталтын. Мемнам ынде кажне паша кечын 6 шагатат 30 минут гыч тӱҥалын 7 шагат эр марте ончаш лиеш. А изарнян 12 шагат кечывалым эртыше арняште лекше эн оҥай материал-влакым ушештарена. Кокла шот дене Марий Эл ТВ-н зрительже 230 000 наре еҥыш погына. Кугу ужаш калык мемнан передачым интернет сайтыште онча.